va a cumplir 50 años este año, en octubre cumple 50 años. Cuando él inició en la aviación, inició como piloto de la aviación ejecutiva. Fue el piloto más joven dentro de Estados Unidos que entró a la aviación comercial. Él voló para poco, en 1937 estuvo volando mucho tiempo. La gente cuando lo veía se sorprendía de que ¿qué están haciendo en este momento? ¡Wow! ¡Oh Dios! ¡Que están allá! ¡Vean a la masa los paracaidistas! Están junto con Kirby, les van espectacularidad de sus paracaídas. ¡Wow! ¡Vean cómo vuelan! Son como ardillas voladoras. ¡Espectacular! Estos trajes son diseñados para comer. Haz de cuenta que avanzan 3 metros en horizontal y descienden en la vertical. ¡Wow! ¡Qué espectacular! Está maravilloso.